Lianpi aw, Lord Jesus Christ, by the 3 days he lay in the tomb, you made holy the graves of all who believe in you, and even though their bodies lie in the earth, they trust that they, like you, will rise again. Give our brother Michael peaceful rest in the grave until the day when you, the resurrection and the life, will raise him into presence, and let him rejoice in you with your saints forever and ever. Amen. Tun le innte lam panin, a sanggam u le nau panin thupulakna khat nei vai. Hih a thupulakna tawh ciang la la khat sa ding, a ciang pawlpi lam pan genna nei ta ding. Tu innte lam pan a ging a gen nop a nei koi om ei. A kapte na kapna nai siu len. Innte lam pan thupulakna thu genna nei vai le. Pa i tungtang tom khat ang gen su ba a tom lo khat in. Amah pen Tonzang myone 99 pana ang piangkhia in, a pupi zong tua tan mah piangkhia in, a pu min pan a sim su vang. Pu min pen Hen Khan Kham hi. Hen Khen Kham. Hen Khen Kham hi na, a pi min pen Man Kho Nian in, a pi, bangci dia, a pu i pi lam, a pi lamte i min, a pu le pi min sim kia vang. A pu min pen Za Khuk, a pi min pen Man Don. Mang Don. Mang Don, Mang Don hi. Tua ciang le pa unau teng min sim su kia vang. A ta penpen pa uh min pan sim su vang, Lang Cin Hau, Kham Khen Pau, Kham Suan Thang, Kham Khen Khuh, Pau Suan Thang, Kham Lian Mung ahi uh hi. Tua mi unau sung pana ama pen Kham Khen Pau i tapa hi na. Unau Unau lam pen mi bangzah ci e cing, mi nga i aw, mi nga mi guk, ma lina hi na. Tua teng ci vai len ama tun tam pansa in eite hoih ta i gu in i vai ha uh. Ama zong a nu a pa, a u a nau teng zosia in ama hoih ta vai ha ta, ama pen ding mun ah na pia ta hen len, Topa i bawlsa vantung gam nuam ah ama zong kinua hei na lo in na pia suah ta heh. Hi na nu pa u na sanggam teng vai ha hi. Tana ang kikhawm ei thu zui teng le unau teng mana ang pei, mi mai khat cia ding zong amah i vai ha siang ahi ta hi. Amah tungtang pen tua ciang tawh i ngana hi ta. Amah le ei pen kunia pan kisai nawn lo. Amah bawa piawng ta, amah lamtuam ei lamtuam kisai na om nawn lo hi. Tua teng sa, tua teng tian kia i ngei. Kituma sem lei hun mei bang khen ciang, mui khua zing ngai nawn lo zang ni sua ding hi. Tasa mite ciau gal khat a sum bang kitua hun ciangin, min kilo lai ta kei zong min bang bual ma. Thangvana min kilo lai ta, thangvana min kilo lai ta, thangvana min kilo lai ta, min kilo lai ta kei zong min bang bual vang. Zangni suah ciang Khristu sungah phamsate zong tho ding a, amah bangin ei zong i tho ding hi. Ci bang telte thangvan sau nuam zuanin sum bang pua ciangin, min kilawh laitak kei zong mi bang bual bang. Thangvan a min kilawh laitak, thangvan a min kilawh laitak, thangvan a min kilawh laitak, min kilawh laitak kei zong mi bang bual bang. Tun pawlkhat a to nuamte to thei hi a. A ciang ei CCCM kivaipuak zia tawh kisai tana makaipa Augustine Khuapi in tawmkhat gen nuam le hi ciangin le koima zong ulnian wa lel su len hi a, tua mi genna ngai phot vai, tua i man zaw ciangin le bank makai ci vai, David in hi a, Khai in da tua mi zaw ci la kha sa ding, tua ciang Khai in thugenna a ciangin le sala la teng sa ding, Siwin thugenna zong vai a. Tu lawlaw se, CCCM makaipi hi Augustine Khuapi in thugen nopna nei hi ci le tua mi. Gen vai hita le nopna dana zat thei ding, kia thei ding cia mimal khat in tangka 20 ta kidong pen tuta hun tung kia ta in thei siam cia dia member form teng zong an siang ta in a veng veng makaite kung a zong tu le siang phi thei ta hi ci thu zong a masa pen kong ci sa zong hi. Tua ciang le tame member tuk saina thei siam dia member khete beh RC pawlpi CCCM in gen vai tawh kilungkhampi lo ding hi. A dia dia na thei siam ding uh a. A khiat kin kiang si le bel nausong ah nausong chance han ciang a kivuina thungetna le pisa nausong huna tua ciang bek kibawl ding hi. A pada pasa lawm sa eima hun sa eima kipal thei lo. Ka pen koima bawl na tel siam uh. Parish khat le parish khat kibang. Bang hang i gual law parish khat le parish khat law kibang. Khat ten han nei, khat ten han nei lo. Siang a gen ei Subang veng a tengin han kinei lo hi. Neina nu le ei kipia nuam lo hi. Ka pen thusim a thei siam uh sa. Tun ei hampha tami kai zang BN parish te han nei, han nei pi. Thu nuam mahmah, thupi mahmah, lungdam hoih mahmah hi. Tun le Father Simon kiho ciang a nua Rawang a kivuite, kivuina munte ka nget siam. Rawang a te ei pe nawn lo. Noah ding mun ong, mun om nawn si kihal. Kihal le ei mipite khat bek kipal, kihal lo, koima kipal lo. Mai ciang a ci nopna, mai ciang a tabang hahsatna han nunte, hahsatna i tua ta. Ta i member ngin dang dong kitang ci lo. Member dangka 20 mi 300 kihel. Member min mi 500 man tua mi. A kheta ta pen 300, 250 pan 300, 300 val ci te bawl. Tua mi ni 20 tawh khang sawm bang zat nga uh. 6700. Tua mi 6700 tun han lai bela han haw na kawm eu. 8500 ka kan masa pen 8500 bang kici maw. I member cin lo. Tua le a kiate a ding hei la ding. Ci hong ngai su lo mahmah. Member ka hei ja kiang tang sang ding kipau pen sang lo. Upate tawh kimi ngai nai dia. Tabang tabang. Kong sa thei bang bawl. A man tawm thei bang hei bawl. A lemtang thei bang hei ngaihsun lo. Kum ngimngiam ka dei. Pawlkhat member ka khia, upa teng vaihawm na ve, ei kinal sia zo, a suak ho suak na ve, ngol na ve un, a ma suak si po na le. Leitung dipna bang ci bo, kam teng a kisa. Nidang ciang tuate thei siam ding sam. Kam zong i then siam ding sam. Ko tana, upa teng zong i sim thei na. No, thei lo kala kilungkham mahmah. Kilungkham mahmah. Han ei kipi zo le, phamawh lo. I va nget ding, i va teng kia ding, hamsa lo. Kisui tuam mun cin teng phone kiset. Topa thupha tawh tam hi mun a. Ei na kilet khan bilbel si. I hamu kha ba ba hi. I member bai a di ka nang tuai. Kikum khat na. Ka jing ai cha ka si ma ba han tu sai. Mai lam hun a nawngkaina tampi khat, hahsatna tampi khat a om thei kia ding hi ci kan kei man. Kang thei sa na uh. Ha ling na koima kiphal lo hi. Kia ha le pen kong cha hi ta ta ma ma. 1500 tang na bi. I le tang siang han, kulang han wa bang. Tul kit ba. Tun tami sung a. Topa, Topa. A han man ni nang. Tul ba si bai. Ba bai kile khat. Al si mi na ki bui, mi sa ki bui. Ci thu. Member bai.